Molweni nonke. Kudala umfama othile waseGqeberha wayelungiselela umtshato wakhe. Wayekhangela ke elona qela lomculo libalaseleyo elaliza kudlala emtshatweni. Idonki, inkomo, ihagu kwakunye nekati zakhawuleza zafika zize kolukhuphiswano. Kodwa ke siyazi okokuba mnye kuphela uza kuphumelela. Ingaba ngubani oza kudlala emtshatweni womfama? Kudala kwaye kukho lo mfama waseGqeberha wayefuna umuntu ozocula kamandi. Waqokelela zonke izilwanyana wathi kuzo, mamelani apha ngomso ndifuna nize apha nizozibonakalisa ukuba niyakwazi na ukucula. Ndifuna nikhangeleke nicocekile kakuhle. Ndifuna nizibonakalisa ukuba niyakwazi ukucula, niyakwazi ukudlala ixilongo. Zonke izilwanyana zamphulaphula zanqala. Idonki yaba sisilwanyana sokuqala kuvavanyo. Wayenothuli ephethe isiginci sakhe. Wafumana uxwebhu lomculo amakalulandele. Waqalisa ukudlala isiginci sakhe. Doing ta. Wacula wathi. Umculo wathandwa ngumfama kodwa ubumdaka bedonki azange bamonwabisa. Umfama wabulela wayikhulula idonki ukuba ihambe emveni kokuyixelela oku. Ndiyawuthanda umculo wakho. Nesiginci usidlala kakuhle, kodwa unothuli ukuba ungadlala emtshatweni wam. Okayilandela ukubonisa isakhono somculo yayimazi yenkomo eyekisayo. Le mazi yayiphethe imarimba. Yayinika neculo ukuze licule. Yaze yaqalisa ukudlala. Dang, dang, dang. Yaze yaqalisa nokucula. Mu. Umfama wayenwabela indlela eyayidlala ngayo imarimba. Kodwa yayisekisa xa iculayo. Wayibulela, wayikhulela, yahamba ngokunjalo. Kwalandela ihagu enetshiki enodaka, iphethe igubu elikhulu. Yaya kwidonki nemazi yenkomo. Yabaxelela kuba yona izokunyulwa icule emtshatweni womfama. Kuyaqalisa kubetha igubu layo. Ba, bum, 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 bum. Yeza ihagu enetshiki enodaka. Yaqalisa ukucula. Umfama wabulela kwihagu yathi mayihambe idlale kamandi igubu layo. Kodwa ikrwada inodaka iyanuka. Yafa zintloni yadana. Yahlekwa ngezinye izilwanyana. Elandelayo eqongeni yayiyikati. Yayize iphethe ixilongo layo elalilihle kakhulu. Yaqalisa ukuzijonga uba icocekile phambi kokuba ikhwele eqongeni. Yalenca uboya bayo bade bakhazimla. Yaqalisa ikati ukucula. Yayilidlalela phezulu ixilongo, phinde ilidlalele ezantsi, idanise nokudanisa. Wavuya qhoba izandla zakhe. Idonki, imazi yenkomo nehagu zafuna ukwazi ukuba ikati yenze ntoni ukuze ikhethwe. Kufaneka uhleli ukhangele kulucocekile unomdla. Qiniseka ukuba uyalulandela uxwebhu lomculo. Yiba nguchwepheshe xa udlala umculo. Yatsho ikati. Idonki, imazi yenkomo nehagu zazikhathazekile kuba zingakhethwanga uyokudlala emtshatweni womfama. Yabasizela ikati, yabacela bonke bayincedise benza iqela elinye lomculo. Babengasavuyi. Kufuneka siqale ukuziqhelisa ingoma zethu sineveki enye nje, yatsho ikati. Iqela laqala ukuziqhelisa ingoma zabo yonke imihla. Ngosuku lomtshato womfama wayemangalisiwe ngokubona zonke izilwanyana zikunye eqongeni. Zonke zazijongeka zicocekile. Imazi yenkomo yayiyekile ukwekisa xa iculayo, nehagu yayiyekile uba netshiki. Ibhendi ke yadlala ingoma yayo yokuqala. Mu! Umfama wayevuya kakhulu ngomculo oyedlalwa yibhendi. Wamema izilwanyana ukuba mazihlale kufutshane naye etafileni. Wonke umntu semtshatweni wakonwabela umculo owadlalwa yibhendi. Baqhwaba izandla, badanisa, lade laphuma ilanga ngentsasa elandelayo. Ukususela ngaloo mini bafumana izimemo kweminye imitshato naseLimpopo. Hayi ke silivile ibali leqela lomculo lezilwanyana. Kutheni ke ngoku ungenzi iposta
ubhale isaziso esimema abantu ukuba beze kumsitho weli qela lomculo. Wakugqiba ulithumele kuFacebook @Nalibali SA nakuWhatsApp stories kule nombolo ingezantsi. Nawe uzifumanele amanye amabali amaninzi simahla. Bye!